Une impression de déjà-vu m'avait saisi. La forme des arbres, la butte contre laquelle le vent se jetait. Tout ceci me semblait familier. J'étais déjà venu ici, je le sentais. Mais quand? La mémoire se dérobait à moi. Un panneau de bois peint à la main avait été posé contre le tronc d'un peuplier, l'enlaçant d'un fil de fer terni de rouille. L'écriture malhabile enjoignait les promeneurs à vivre leur vie avec abandon, à poursuivre leurs rêves aussi grands soient-ils, à être courageux, à tomber amoureux, à sourire aux étrangers, à saisir leur chance, à trouver leur chemin. Des injonctions au bonheur et au plaisir, comme si l'homme avait soudainement perdu de vue le simple objectif d'être heureux. Trouver mon chemin. C'était pas faute d'avoir cherché, mais les années avaient changé le nom des rues et des enseignes, m'égarant tel un gosse en forêt. Un papillon était venu se poser dans le coin du bois verni. Dans ses yeux remplis de nuit, se reflétaient des ailes pleines de soleil, un jaune ardent, vibrant, enfermé par un liseré d'écailles bleues et noires. Il avait décollé, avait plané quelques instants devant moi, tout auréolé d'une sérénité lointaine, puis avait visité quelques fleurs. Oh, il était beau de légèreté, de grâce, beau de liberté. On devinait presque, à la façon dont il passait, hésitant d'une fleur à l'autre, qu'il venait de loin. Comme moi. Un pitinage plus tard, il avait franchi la barrière du parc, s'en allant colorier la rue, insouciant de sa destination. Je l'avais suivi. L'insecte d'or avait volté autour des platanes qui, sereins, rappelaient aux passants en crevant le bitume que, sous leurs pieds, une terre ancestrale, toujours fertile, n'avait pas vu le soleil depuis longtemps. À l'instar de ce sol, certains détails de ma vie de mortel étaient là, juste sous la surface, luttant pour revenir combler les blancs. Entre les pavés disjoints, marquant le bord de la route, s'accumulait la poussière du temps, qu'une plante plus coriace que les autres prenait parfois comme substrat. Il faut croire qu'il n'y a pas plus têtu qu'une fleur. Échappé d'un jardin, une branche aventureuse de cerisier avait attiré l'attention du papillon. Il s'était posé au bout du tendre rameau, sur le bourgeon vert, portant déjà en son cœur toute la rougeur des prochaines amours. Mû par l'élan, j'avais poursuivi ma route, m'enfonçant dans les contre-allées couvertes de graviers roses jusqu'à déboucher sur une large rue dévalant une colline goudronnée. J'ai reconnu l'âme du lieu, avec autant de certitude que lorsqu'on met un nom sur un visage qu'on n'a pas vu depuis un siècle, devinant sa jeunesse sous les rides. Potrero Hill. J'étais chez moi.